take them. Ćemo ljudi ovdje Deki Play HD i... Da Stefan Lolo, lupa. I danas... Opa. Pazi tamo, Danas pazi tamo. igramo ovaj... Ukromi se. 7 PES, Dead Match. Kako me to kroz zid, dobre, kroz zid. Znaš kako se to radi? Pa Znam i ja sam sigurno da neko uči. Sigurno ne uči od mene. Pa, tebi čas. Znaš kako se ne radi? Gle, ubio sam. Ubila me. A ne kako nisam nožem. Ovo je sigurno ima neki cheat. Deli. Da nisam. Lako, lik. Ja mislim da koristi neki cheat. Lik me skinuo... Ono... Da ja kupim to. Kako ti dobro skinuo? A, ja ne mogu savjet pravo, ne mogu savjet pravo. Ja znam da kupim to. Ovo koristi Wilhelm. Neći. To! You fucking boink, yes, boink! Ne! Što sam uzio ovo? Ja tebe ladno pucam. Ja mislim da ću daleko. New weapon, to! Aug! I sad vidimo Monty Jam. Ako se čudite zašto imam Coca-Cola umjesto bombu, to su moji skinovi. Ubacio sam neke skinčiće. Čisto onako... na skupcima. Koliko ih ima, brat? I sad smo već krenuli. Jedinice brzo dođu do mene. Pa kako si? Skinuo sam ga, da. Ne! To! Kako me zezam? Imam 40 FPS-a, ne ide. Meni ide u 20 da ti kažem. O, ne, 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 ne. Ne! Igrao sam surf. S 30 FPS-a. I nije ovako bagovalo. Ja znam da me ovdje čeka. Ja kako sam znao da me to ne čeka? Bum! A, ja me skinuo. Jesam ga! Rekto! Ne. Kako nije znao? Cap! Ne bude cap, cap, cap. No scope, bitch. Smoke weed every day. Pa kako baguje mi tako šta? Droga nije za decu. Decu. Lol. Ja znam da imam 2 kida. 2 kida. Deki Delija, ja sam igrač bot. Ne. Kraj je tam. Preko čega ti edituješ? Htio sam da kažem Stoni. Edituješ preko Stonijevog renderovog, imaš 15 FPS-a. Aha. Ti edituješ preko njegovog. Da, kupio sam ga, jeste. Da. Kako to, i plus mi se sad brat dere zašto igra Minecraft Pocket Edition PvP i Liga ubi on se jedna dere. Oh my god. Igra Minecraft Pocket Edition PvP, njega lik ubi on se toliko dere da probudi mrtvi iz groba. To je 216 damage-a. Jesi vidio da sam ja? Ne. What, kako me? Ovo ne moguće. Što? Ja znam neko jednostavno kako da baš ne. Ne mogu da vjerujem. To nije pro.
Ti nešto je Bunny Hop. Zadržavaj ga. Dva ću da ga zadržam. A, gledaj ti njegov način. Aaaa! Ti ga hoćeš M-kom u glavu, ti nisi normalno onda. On radi Yes, ultra. sam ga! Yes! Gdje je lijep? Yeah! Najfalo si ga. A? Na. Svi vidite. Ali mirišem ko mama. Mama, ti se zove Milica. Svaka tebi čast. Mama mu se zove Milica, znam. Znaš po čemu znam? Zato što koristi Billy Hack. Ko mi se mama zove Milica, on koristi Billy Hack. Probaš je na glavu, brat. On se zove najfali ovdje. Yeah! Uva! Skoro sam ga i bombom ubio. Za tebe za mamu. Imaš 15 FPS dok mi igrica. Sram te bilo. Marš! On koristi Billy Hack. Hladni su 1000 dolara. Koristi. Ja ću da se kladim ja, a to nije. Kamarica! Mama mu se zove Milica. Zato Milice koristi Billy Hack. Pa pitaj ga. Jel ti se mama zove Milica? Mama, imaš li pivo? Da. God ovdje čekam za 12 FPS dok igranja. A upro si mi kill, marš. Jesi ti uzeo sklonja ovaj kako se zove? Wow, nego dete koje se dere i plaće. Ali piša i sere i voli Minecraft. Zapeta, ne znam da govorim kako se kaže Minecraft, radi se MLGK web, ali ček, šta? MLGK web, skočim se 12 km, prodao sam 100. Music. Ne! Nisam ga uspio. Prolite Blood Sun. Yeah. Krvavi Denis. Da like, share, subscribe, da bi poljubili krvavog Denisa. Milica. Vidite kako sam ga pogodio kroz zid. Neću raditi s tom mašinom, vam kažem. Ja. Pizda mu materina Valhakerska. Vidi ga, vidite taj Valhak, vidiš li ti to? Mama, volim te, a ovaj tu koristi Valhak. Kamo je mama, da mu se mama zove Milica i da pije pivo. Oh, no scope, bitch! A gdje sam mi uprokio, ja sam ga bombu ubiti. To sam bombu da mu nabijem usta, Titus. Ubio sam lika s leđa noža. Stiš kod? I zadavio si ga nožem. Oh my god, zadavit će on mene! Zadavio, gle 4 ovo. 4 kila zaredom. Mama ti se zove Milica, ja killam nikom. To! Daj, jebem se usta. Oh my god. Mama, volim te, nemoj da plačeš zbog mene. Pazi leđa. Ti čini šta je pametšut, ne velja. Yeah. Ovo je Billy Hack Pro. Get. Dog life. Ua. A, hoćeš nožem? Ja znam da će sigurno. Ne, uvijek me ubio nožem. Kad si nubario, mama. Hashtag u glavu. MLG Kid, brate, MLG Kid. Opala! Eto, kad si kači samo. Let's go, bitch. To. Mama ti se... Ne! Kači To me sam... da...
Mama mu se sigurno zove Milica. Kladim se u 1000 evra. Peu. Ajoj! Vidim ga. O, Pirat Bay, tačka. Pička ti materina. Sve smo ih ubili. Što smo mi probali dok su oni nos kao bič lupali. Knifes, motherfucker, okej. Mama ti se zove Milica. Cheater. Ovo je finalna runda. Ajde, Knife. Knife ovo zadnje da ga ubila. Knife noob. I mislim da bi ovdje trebali da završimo epizodu. Ne! Ne! Pameću. Ti mene zevaš. Wow, lik stvarno zadigra. A dobro. Ne! Pila. Nemoj da budeš Milica. Milica se tamo krije. Ja sam se rodio kadnan, bro. Cannot stop me! Ja se rodio kadnan, bro. You can't stop me! Can't stop me, I'm stopping you. Stani, dedi se. Da ga se vrtimo ako kriju. A zeznuo me je, uzeo gan. A to je The King. Da nožem je uzeo gan i hvala. What the fuck, Rosido? You fucking kidding me? You fucking kidding me? Oh my fucking god, što sam ja uradio? Oh my god, oh. Smoke weedom, brat, smoke weedom. Što sam ja uradio sa lika kroz zid u glavu? Spaj, brate, dole sljedeće. Mrš pička. Znaš kako za malo ovaj. I društvo. Oh my god. Pozdrav.